Бука барыгытыгар үтүө киһиннэн Карина диэн киинэ Карина Чикитова туһунан киинэни көрөн таҕыстым. Оннуттан сразу көрөөт даҕаны впечатлением бүтэ илигинэ, ол аата били кэлэн хонон туран иһин баран буолбатах, сразу көрөн баран впечатлением бүтэ илигинэ бу кыракый обзор устуохпун Чэ, сразу этэбин, киинэ мне понравилось, короче. Сөбүлээтим киинэни. Сорох дьоннор отон түөрт буолан кэлбиппит биһиги. Это биэс буолан кэлбиппит. Киинэҕэ сорохтор буталлар аһа олорбуттара эрээккэ эти туох хаһыйдьыппыт Юрий Гагарин тугар космоска анна сырыттахпытынан сорох бии буола үөһэ олордохпут дии. Үөһэ олорунара киинэни көрдүбүт, хайаатыбыт впечатление үчүгэй миэхэ. Ону ол бииргэ кэлбит дьоннорбуттан ким да сөбүлээбэтэх киинэни. Оттон, ну да, ну үчүгэй диэбиттэр. А так мин именно жестко планка тутан кэлбэтэх буоллаҕым. Холобур, история биллэр, бар билэбит хакаһын үрдүнэн. Кыыс сүппүт, оҕо сүппүт, оҕону булбуттар. Сөп. Уонна улаан туох да экшн оннук маннык буолбат буолуо. Эһэттэн куота сылдьар хайыырын диэки курдук күүрэ күүрэ кэлиин сылдьар буолбатах буолуо. Кичи оҕо көһүппүт, булбуттар и все. Аны мин именно туун көрөр гыммытым. Ити чэ оҕо ойуур көһүтэн баран именно хайдах түүнү туорууруй, хайдах били бэйэтэ оҕото сылдьан ытыыр дуу, суох били маннык хайдах сылдьыбытын көрдөрөллөрүн баҕарабын, баҕарбытым. То это хайын биир Карина бэйэтэ кэпсээтэҕэ дии маннык маннык буолбута диэн. Ону оҥорбуттарын иһин биир көрдөҕө дии холобур бу маннык этэ маннык этэ маннык буолта диэн. Во-первых, ону көрүөхпүн баарбытым. Во-вторых, үлэ хайдах барбытын көрүөхпүн баарбытым. Именно спасателлэр, бу следователлэр үлэлэрин. В-третьих, буоллаҕынан төрөппүттэрин көрүөхпүн баарбытым. Ол именно көрөн хаалбыт дьоннору хайдах кинини сүтэрэн ааспыттар вообще киһи хайдах оҕо ылан ойуур диэки бара туруоҕай диэбит курдук тема. Хайда ону буолбутун именно киинэҕэ оҥорон оҥорбуттарын көрүөхпүн баарбытым холобур. Источнига араас-арааһы кэпсиир буоллай холобур. Но ол именно Карина сүтэр кэмигэр атын-атын да буоллай. Атын источникка барыта атын-атын куруллубут этэ. Аны ол бу киинэ именно общий уонна согласие ыланнар көрдөрөннөр холобур иһин биир маннык туохха чугаһата сатааннар оҥордохторо дии холобур реально событие диэн. Ону көрүөхүм баарбытым. Вот ол өттө барыта чокка көстүбүт. Хайдах лагерь разбивайдаан бараннар холобур доброволецтар хайдах көрдөөбүттэрэ, хайаабыттара деген барыта көстүбүт ап. Ону таһынан ааһа баран өссө кыччык йоҕо били маннык ойуурга сылдьан били воображайдыгыммат да холобур улахан да киһи ойуурга сылдьан маһын көрдөҕүнэн мас били хайдар киһи ырайа курдук көрүҥнээн киэһэ кутталаах баайын курдук буолааччы хайдара маннык арбайан турар туора абааһы курдук хайдар фигура били фантазия гонньур бу оннук курдук көрбүтүм көрдөрөллөрө буолуо да дии санаабытым ровно топ короче таппыппын онно эмиэ көрдөрбүттэр Уопсайынан үчүгэй киинэ сөбүлээтим хэп туох да диэн спойлердааппын спойлер суох итиннэ барыта биллэр дьыала барыта баар биир өйдөөбөтөҕүм диэн ыт баар ыт ону в ролях дедушки ким эрэ ким эрэ диэн тахар ону в ролях собаки найды собака найда диэн уруктаах ону ол көрдөрөллөр били киинэ бүтэһигэр реально кадрдар көрдөрөллөр бу онно ол ыт найда бар били урукку ыт уонна билиҥин ыт оҕото эмиэ найда диэн ааттаабыттар эбит бастаан хайда в смысле типа улааппатах что ли диэн на самом деле атын ыт бу маҕан өҥнөөх ыт биир ол иһиэрит бииргэ ааттаабыттар биир ааттаах ыттар быһыылаах Туох эти следователлэр үлэлэрэ туохтара чаһаамай туохтан хайдар киинэ бастакытыттан били хайдар киин напрягайдыыра диэн следак бар жесткая бар следак аһара слишком крутой вообще туар наркобароннар тута кэлбит киигит деревня тем оҕонньордоох эмээххин эмээххин жестко грустаан эмээххин давление ай короче туда кыайан тахан табахтаан киирэ киирэн Эм буолуо туоттаах Ото следователь үлэтэ оннук буолуохтаах конечно киһини барытын уорбалыахтаах вариант барытын варианы барытын обработкалыахтаах туохтаах туохтаах короче туох даҕаны кими даҕаны короче холодный буолуохтаах холодная голова индия курдук уонна вообще жестко үлэтэ ото хэп өйдөнөр но слишком крутой такие вообще туора эскаларга кэлэ лааҕырыгар кэлэн мощно диэн күттеччи көрө-көрө эмээхин да оҕонньору ааспыта иһин манныка диэн наҕылыччыгын хайанылар бу иһин ити киһи аһаран хайаан ааспыт этэ. Уонна били, били отрицательнай оруоллары оҥоро оннук дьоннор бааллар бу любой үс киһиттэн биирин биир хайдара дьикти баай киһи баар буолар уонна отрицательнай соҕус оруоллары эмиэ оҥоро сатаабыттар. А то оннук бааллар ча ону астуохту диэппин. Һэ, оннуттан улахан мина ох быылаах туох хайдах буолбута барыта оттон көстө сылдьар. Уонна на самом деле тугунан иин дронунан иин кыдьыктыы көрдөөбүттэр эбит беспилотниктарынан иин оттон камера биһиэнэ билиҥҥи курдук били туох тепловизор иин хоох буол иһин кыайан көстүбэтэх быһыылаах. Дьэ оттон бары билэр историябыт барыта үчүгэй биир момеҥҥа ото биир момеҥҥа биир момеҥҥа аха киинэ ортотугар киһи маннык хайдара били ийэлэр явно ытыахтара диэбит курдук туох баар момент баар үөһэттэн маннык көрөн олорор буолан маннык аудитория курдук маннык барыта көстөн олорор аллараа дьоннор өссө мин зал ортотугар олордоом не барытын кэнниттэн көрбөппүн бу оны ол момент кэлбитигэр маннык көрөм оҕолоох чүөчэлэр бар аторос болма Имбэрин. А доһорохтор баш наадыйбаттар конечно көрөм ол кимнээр баш телефон хаалларылар А так ол көрдөххө били маннык хин били оҕолоох хин дьоннор быһылаах туора били оттон хин нормально онуман токуйдур кумекайдык дьоннор ытаһаллар хайыыллар игин ну оннук момент эмиэ баар үчүгэй үчүгэйдик таппыттар музыката чоккай музыката именно киинэҕэ анаан оҥоһуллубут кэннэ бүтэһигэр маннык тиитэр атаххаргар игин адар инник астыпай музыка таппыттар аһара маннык этно гына сатаабатахтар били кырыымпа оннук маннык гына сатаабатахтар во-первых а в-третьих буолла били аныгы киинэлэр курдук били бүтэйгэр ылан рэп хаайаҥааһын баранар типа ну комедиялар им баалар оннук им буолбатах баш үчүгэй маннык мощно музыка такар режиссер били Карина диэн суруктахар бу бүтэһигэр маннык баҥ эмиэ били үөрүү-көтүү буолар ону булан бараннар онно эмиэ туора интрига курдук да үөрүү-көтүү буолбутугар эмиэ маннык хайдар маннык туох мощная музыка тыаһыыр хайыыр нагнетайдыыр онно эмиэ чөчөлөрү маннык көрдөх ытаһаллар хайыыллар это киһи хайыыр маннык чувствуйдуур им биир оҕолоох киһи буоларын быһыытынан хайыыгын бу оҕоҥ маннык күтэн ааллаары хайдах буолуой им би аһынаҕын короче үчүгэй оҥорбуттар аһыннарыылаах туохтаах, кульминациялаах, бүтэһигэр үөрүүлээх уонна буоллаанан туох диэн тиэмэтэ. Режиссер маннык паҥ режиссер туга таастаай бүтэһигэр. Фильм режиссер ким эрэ ким эрэ диэн. Онно вообще жестко таһаны хумаарбытым хайдара ким да таһыммат иммата баҕар премьераҕа таһыммыттара буолуо иннэммин олордоом хайдар биле төһүбүлээтаам киинэни таһынаар гыммыт хуйдыгин чалаатнай онтон дьэ дьиҥнээх кадрдары көһүннүлэр били хайдах булбуттара хайаабыттара көрдүүһүдьүттара онон Каринаны көрдөрдүлэр хайаатылар дьэ онно дьоннор бары маннык гыммыттар бля астына даһаннаан үөрэ үөрэ а так үчүгэй вообще жестко сөбүлээтим вот ити киинэ уонтан чэ хаха киинэтэ диэтэххинэ сөп хаха киинэтэ диэтэххэ именно хаха киинэтэ диэтэххинэ уонтан Тоҕус аҥаары чэ уонтан уону биэриэхпин сөп тоҕо диэтэххэ жестко нуднай маннык оннук маннык уһата сатаабытын туохтара суох маннык типа өөр баа көрдөрөөччүлэр батта или ким эрэ оһус соҕотох иһит уйа туран ой дьэ ити хайдах буолан хаалла аа арааһа бээрэ кини ону эйнэн кэпсэтээччилэр дии либо маннык тугу эрэ Өр ба айылҕа көстөр аны. Ким эрэ ыраах баабаран маман түҥ тупой музыка тыыраны доҥ туора дүҥүр диин хомус биэ гынна гыммала зайба. Онон киһи киирэн хүтэ оннук иин кадрдар баа буоллар били глубоко маннык маннык мажоннор бар буоллар режиссердар типа ой тохто тохто уһул манны өр бу өр маннык уһулуннун энньэ курдук оннуктар Маша кии көрөр бля займа бля уһата хатаан энньэ курдук буолааччы а так манна барыта хөп хөрүнүгэр бар барыта маннык четко конкретно киһи аныгы киһи өйүгэр батаркынан аныгы историяны үчүгэй байдык устан биэрбиттэр ол иһин а так 10 баллы биэрэбин точно 10-тан 10 баллы биэрэбин сөп Уонна чэ онтон кинотеатр иһигэр туһунан этим. Кыратык маннык киинэ культуратын туһунан. Баһаалыста киинэ көрө кэлэргитигэр телефоҥҥут звугун араарар буолуҥҥутуй да этахханан типа оттон именно эһиэхэ дэнэн эппэппин да хайда эрэ оннук дьоннор баалар. Онон кин этиэх баар оннук дьоннорго брат телефоҥҥут звугун араарбаккыт да баһаалыста ким эрэ били тудудун дун дудудун дун инньэ кудун өр ба ылар иммат алло а Капоту арыйдаххына. Провод баар этэ. Били киһини маннык киинэттэн таһааран мин хаччы төлөөтөм не холобур дьоннор эмиэ хаччы төлүүллэр уонна именно кинотеатр атмосферата диэн атын звуга онто манта барыта төһө даҕаны үчүгэй качестволаах дьиэҕэр баар буолбутун иһин биир онно нара дьиэҕин баран туалеттаан кэлэҕин хайыгын ииктэн кэлиэҥ бутерброд оҥостуоҥ хайыаҥ ол дьоҥҥун ким эрэ туох эрэ диэ кыратык маннык телефон ылан он гаражи олордоххо киһи маннык киинэ киинэ киирбэт магияттан таххан бараҥалаан короче Онтон именно кинотеатрга киһи хаччы төлөөн туран туохха барам аттракцион курдук баһын биир плюс буоллаҕына иһин биир ол туохтары поддержкалыгым киинэ оҥорор дьоннору поддержкалыы таарыйаҕын бараҕын ону ол барбыккар буоллаҕына ким наара төлпүөннэн кэссе олорор хайдара хоччо да суох курдук буолан таххар это во-первых во-вторых буоллаҕынан биир киһи бile кэннибэр обычно мин киинэ киирбэр маннык чипсы ылламмын биир чипсы ылан бараммын холобур били киинэ эрдэ эрдэ трейлердэрин бара турдахтарына ыламмаман аһаҥаһын кырк гынан таһын биир киинэ хаҕаланнаҕына били хайдара маннык напряжный баайын туора диалогтан ин хаҕалана онно гына олорбакка курдук короче эрдэ маннык аһаттааҥаһын онно олорон эрэ мин хиихиибин холобур олороммун нормально бля биир киһи арай жестко хачыгырыыр бля кэннибэр олор манан манан олорор мин арый дүлей хостум маала били Мэлдьи наушниктаах дьип буолум. А так хараҕым көрөн көрөн. Но, но даже мин ол киһини истэ сатаам өр баайыттым. Бля, питти хачы хачыгыраары хачыгыра, хачыгыраары хачыгыра. Чэ ладно, тулуйдум. Били баар аха хатыылар ол инде. Өр ба тулуйдум онтон где-то сүүрбэччэ мүнүүтэ буолма. Тулуйбатым. Хадар били тугу эрэ киинэ көрө сатар көрө сатыгын били аа бу эбээ эбээтэ маннык кымыы дьоннор маннык хайаабыттар Бригастийлар хайыылар он чыыстар көрдүү бараллар туора музыка нагнета гынныгым заайба он көрөм ман хоруя ман хайахан көрөбүн били көрө көрөм баран типа хаятака а дьоннор а заайба көрдүлэр иннин киһи хайырытта тохтоһобут на ваш били долгуйан баран маннык гынан имитте имит имитте имит буолар киирдик заебал бля өр батыһат онтон где-то чаас аҥаара курдук буолан бараммын маннык кэннибин көрөр көрбүтүм арай манныкка туох эбит короче маннык чипсы ылбыт лейс маннык улахан маай лейс ылан баран онтун хиир бile оны хии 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 буоллаҕына маннык тиэрэн тиэрэн иһэр эбит куул курдук маннык тиэрэр онтон эми хиир онтон били аҥаарыгар тиийдэ эми маннык он өр ба тиэрэр били көрөн олорон эрэ бэйэтин били мыслин бэйэм тыыһыбын дии санаабаппа бэйэтэ онно тугу эрэ комментарий дыыммыт эй ити эдэр уол булбут диэбиттэрэ булаата инстаграмҥа оннук баар этэ И Нидиванка гынан тиэрэ-тиэрэ бля пиздец нервнедатым. Он хаддар мин өйдөөн иһиттэххэ оны өйдөөн истэ аламмат оны. Он чипсы да чэ чэ хин аҥаарыттан түспүтэ таман тиэриллэн тиэриллэн чүөчэлээх он чүөчэ диэп тугу кэссээди кэпсэ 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 онну киин кэпсэнилип холу улахан маайдык Эн эрэ баар буотаххын музыгынан вот кинотеатрга дьоннор эмиэ бааллар бэйэҥ дьиэҕэр кэлэ олорбут курдук типа һээ һээ комментарий дылына нахуй миэхэ комментарий надо мин бэйэм көрөбүн бэйэм мозгабынан бэйэм жизненный опыппынан бэйэм анализтааммын бэйэм принимайдыым холобура киинэни буотахта онтон эн бля ол тугу инстаграмҥа оннук бу бу киһи булбат бу киһи булар бу киһи оннук тугу эрэ бля заеб онтон муну хайаан бараммын пожалуйста Айгытта диэтаам Баатармын тэйиччи үөһэҕэ олорорбун. Оны инник диэппин кэннэ маннык хайсыппын хайыыр ити иһинниэрэ да дьэ заебать бля онтон дьэ олордо чэ где-то 15 мүнүүтэ буоламап чипсыта бүттэ быһыылаах аллилуйя бля хаатар ханаабар бля ити чүөчэтэ миэһэр эбит ол бис буолата иннианы бүттэ быһыылаах дьэ онтон гынан хуутун уура Һуу, бля, тоҕо үчүгэй диэн аатым. Онтон таххаммайтабым. Бля, киһи, короче, нервелэр киирди. Чипсытын хайа да хайа туор хаҥыр да хаҥыр буола диэбитим. Мин маннык манна оҕобут олорор, онно манан кэргэним олорор бу. Ынара ону кэргэним ынара өттүгэр олорбут чүөчэлэр вообще бардын кэпсии олорбуттар. Миэхэ ол иһиллибэт бу. Кини вообще ол тоҕо бардалый. Уу, дьэ тоҕо гыннаный? О, дьэ бу ыт ыытама хаатар эппэт эбит дии. Короче, ман барын хас биирдии шагым бардын ман комментарий да олорбуттар. Улахан маадик оны. Өссө иннилэригэр олорбут дьоннор эдэр уоллаах кыыс хайыһан баран типа хайыһатаабыттар. Бааста улахан маадик хаҥаран бүтаат да инниятаабыттар аны. Хой дииллэр аны эмээхиттэр олор аны чүөчэлэр бу ман аастаах. Ман Туох диэххэ короче. Культура надо, короче, киинэ көрөргө. Һин били наһаа даҕаны оннук мин жестко культурно киһи буотахпын дьон убаастахха надо буотахта хайда кэлбит дьоннорго хайда башы билбэт дьонноруҥ туора дьоннор ана. Ол дьоннорго нах тугар хачыгырата хачыгыратан тугар аай ини хаҥар да хаҥар буун төлөппүн мини нарар оннук буолуохтаах холобур Һин биир киһи бэйэ-бэйэҕэр убаастааһын оннук маннык чэ маар буолуохтаах вот уонна культура чэ культура диэн тыл хаамай бассар буолаах наһаа оннук жестко культурнай киһи буотахпын эрээри һин били банальнай туохтары баас һин тутунуохтаах буолла вот онтон ол били бииргэ кэлбит быраатым аах кэргэнинээн таххан иһэллэр бу ону этэбим аттыбар олору киһи хачыгыраата диин кэргэн өтөр онно чүөчэлэр баша барытын кэпсии олорбуттара инир хаҥардаҥар буол комментарий олорбуттара диир ону инник диэбитигэр быраатым этэр о эһиэхэ вообще нормально диир би ваши жестко утуруктуулар дииллэр хаатар бля саатаана хотору-хотору кэлэр дииллэр аа мин истем аа бля хата бля утурук кытыгар бааса олорботах киһин ити бааса хара дьиикэй буотахта хадда эрэ олорон араҥын утуруктааны утуруктааны өссө таххан истэхпитинэн ол инни утуруктаабыт дьоннор иннибитигэр баалларыттан кэпсэтэллэр имматта иннирбатта туотта утуруктаады утуруктаа буоллугуну иннин хайалар эрэ хайатыннар эмэ ини эти вас вас жесткий төһө даҕаны оннук буолбутун иһин һап төһө даҕаны оннук утурук оннук маннык хачыгыраппыттарын хайаабыттарын комментарийдаабыттарын үрдүнэн чэ киинэ үчүгэй вообще лайк режиссерга вообще жесткий респект музыката мин киинэҕэ наһаа маннык музыкатын оннук маннык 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 светы туттубут маннык уоту холбоо маннык өҥнөөх устубут иһиннэни сыаналааппын көрөбүн көрөбүн миэхэ нравится картина и заебись диэбит курдук көрөбүн оннук көрөр киһим обычнайдык чипсы иһиибин попкорн иһиибин көрөбүн Нравится, нравится, онно ыйалаах. О, бу режиссер онно эстэ манныгы гыммыта маннык уоту туруорбута эбитэ оллар бу өттүттэн устубут не так просто устубут устубут баар баар көрөн ылыы буолла. Вот, оно эти именно ол музыкаҕа наһаа оннук туох уурачым туохпун вниманием кроме были жесткая кино Титаник музыката чоккай холобур Терминатор музыката легенда Индия курдук холобур ити маннык Гладиатор киэнэ Аватар музыката холобур маннык ким биир киинэлэргэ бассар бу. Ону ити киинэҕэ бассар эбит. Обычно хака киинэтин на этно гына хатааннар маннык дүҥүр хайдар маннык дум туора зайба дум он туора хомуһуйун жесткий химпип буолааччылар хайдара били чэ миэхэ өссө нормально маннык көрөн олорорго аны Атын омуктар эмиэ бааллар дии холобур. Олор кэлэн көрөллөрүгэр либо атын сиргэ ыйын көрдөрөллөхтөрүнэ онно оннук тыаһы истэ үөрэммэтэх киһиэхэ режет ухо буолла. Онтон да наоборот били олох конкретно былыргы этнический киинэ буолла конечно биллэн турар оннук угуох надо туохтаан аныгы синтезатор тыһын иһиппэккин ону долбоеб да билэр бу конечно. Онтон а так музыката жесткая. Ото аныгы үйэҕэ буолбут тема. Боһутурутаата буолбута, онон хибээстээн аныгы оҕус маннык душевный үчүгэй музыканы хайаабыттар. Так что, ну, музыка эмиэ респект. Ким ким музыканы оҥорбута буолуой. А так билеттээппин эти режиссердар эҥин жестко маннык ааттарын айын билэр дьоннор баалар да. Бу киһи маннык маннык киинэн устуута, бу актер манна манна оонньообута. Актердар көрөн билэбин, убаһа этайын диэн оонньообут киһи баар итиннэ диэбит курдук. Ити уол эмиэ ити следователь буолбут уол ханна эрэ кини эмиэ следователь буола оонньоото ханна этэ ону былаата оҕону оҕону бэлиэтиэхпин наада оҕону чокка таппыттар кыр оҕону инник оонньотуохха диэтэххэ дьигэрэй бу жестко ньаҕай бу конкретно а так ити оҕо бэккэ оонньообут вообще в будущем итинник кыччык эрдэҕиттэн инник оонньоон таххара чокка эбит диэн этиэм этэ вот А так үчүгэй, үчүгэй. Уонна биири чувствуйдаатым эти Каринаны булбуттарын кэнниттэн маннык ото көрдүүр дьыллар кэмигэр бүтэһигин диэки хайда эрэ бу историяны биһи билэбит холобур ханна эрэ буолбут мин ханна өссө точно буолбутун билбэт этим холобур били географиятын син биир буккуйаҥа аһаамма Сиинэ аһыппыт кыргыттар холо Синс диэн хаһан эрэ гуглдаан көрдөөбүтүм ханан баар һирии баашша диэн. А так ити бөһүөлэк дэриэбинэ ханан турарын билбэппин. Ону а так ити буолбут буолбут булбуттар булбуттар памятник туруорбуттара кыыс үчүгэй билигин ханна эрэ балет это маннык балетка сылдьар гимнастика сылдьар дуу онно то доруобуйата үчүгэй онно то улаатан эрэр этэҥҥэ диэни билэбин вот а так бу киинэни көрөн баран хайда эрэ бу историяҕа маннык обобщайся ол бу курдук. чувствуйдуур эбит киһи тоҕо диэтэххинэ типа буолбатах билбэтэх кадрдаргын билэҕин уонна ону переживайдаһаҕын ити туохтары кытары төрөппүттэри да кытары следакторы ити көрдүүр да дьоннору кытары уонна уопсайынан историяны кытары сопереживайдаһаҕын уонна ити киинэ бүтэһигин диэри бэйэҕин хайдах эрэ ити часть истории итиннэ кыттыспыт курдук сананар эбиккин режиссер оннук оннугу таппыт онто эмиэ лайк то это эти поезтыыллар көрдүүллэр хайыыллар аны били бэйэҕин эмиэ хайдар били чуть-чуть это фантазияҕар короче воображениелаах киһи буоламмын буолуха баар хайдах хайдар маннык эти история маннык кыттыспыт курдук сананар эбиккин вот ити курдук дьэ А так көр илик дьоннор баран көрүҥ. Уонна эбэһэ кинотеатрга көрүҥ холобур. Онно манна сливтан аалааччы инникиин онно сливыйын көрүмэ. Эти отуртаата баалаах хаалсын сливтан аалбыта диэн. Сливка көрөр диэн маша тобукча Киинэни именно Джеки Чан даже этээччи. Киинэни киинэҕэ баран көрүөхтээх кинотеатрга. Тем более хахалы киинэни то хас биирдии билиэппит хачта эти режиссерга даҕаны, актердарга даҕаны, Карина да тиксэрэ буолуо ханна эрэ баар. Кими эрэ бэссиэхтэрэ, хайыахтара ол иһин туон биир поддержка вот. А так он кинетин маастыы бар пираттан. Чэйти курдук. Барыгытыгар дьолу саргыны. Карина респект.